Eene Fru sajcht eenes Doages: "Daut räajent nu aul dree Doag. Un mien Maun, dee es aul gaunz deprimiert, dee es gaunz mootloos un kjikjt de gaunze Tiet derch daut Fensta. Wan daut nich opphieet to räajnen, woa ekj däm motten irjentwan nenloten noch." Es kloa, daut hee dan nenkjikjt, nich? Dree Doag aul ver dem Fensta stonen. Wan maun denkjt, em ieeschten Deel, dee steit un kjikjt rut, woo et räajent. Nä, dee kjikjt buten, woo dee kaun irjentwan nenkomen wäajen dem Räajen un mucht irjentwaut mol wada dicht bie sennen. Leida es daut bie maunche Famieljes, es daut veleicht nich em Physischen, daut dee wäarent dem Räajen utjestoppt es, daut dee buten mott sennen. Oba em Emotionellen, em Jeistlichen, dan väle Ehepoas, daut es dit nich bloos dree Doag, sonda dree Wäakj un Joaren es daut. Du woascht mie nich dicht bie mien Hoat komen. Daut es veboden, daut du bie mien Hoat kjemst. Ekj woa die to hoolen, daut es mien Deenst, woo wiet du rauf kjemst en dien Läwen. Oba äwa dise Jefeelen, äwa jane Sachen, woa ekj die Däa toojeschloten han. Äwa Finanzen, woa ekj die Däa toojeschloten han. Woo väle Partnasch han daut kloa. Em Jeistlichen, woa ekj toojeschloten han. Du kaust en diene Welt läwen, du kaust buten läwen, oba daut es onmäajlich, daut du kaust deelnämen, waut en mien Hoat toojeit. Woo sitt daut bie die en de Famielje? Daut jeft Kjinja, dee han äa Hoat toojeschloten de Elren jäajenäwa. Daut, wan de Elren äaren, daut daut irjentwan lota funktioniert, es aufjeschloten. Ekj woa de Däa toomoaken. Ekj lot mie nich mea irjentwaut sajen un ekj woa kjeen Kontakt sieekjen, dän wieda äaren. Daut woa ekj nich doonen. Daut jeft Elren, dee han äa Hoat toojeschloten fa de Kjinja, ooda fa de oole Menschen, ooda fa dän Näakjsten, ooda fa de Jemeent. Jeft daut irjentwua, wua du ne Däa toojeschloten hast un sajchst: "Jo, du lot mol doa buten sitten un jaumren, doa stonen un nenkjikjen un jaumren. Daut woat die irjentwan noch leet woaren. Un ekj woa die wieda seenen to strofen, daut du irjentwan gaunz kjlien woascht. Ekj woa hia groot sennen un du woascht kjlien sennen." Daut es dee Form, wua Famieljes vondoag dän Dach vestieet woaren, wua jieda en siene Welt es. Wan ne Glausdäa daut een bät seenen kaun, daut mie daut scheen jeit ooda nich scheen jeit, oba äwa ne Sach räden, es nich daut toopkomen. Daut em Läwen nich. Woo es daut en dien Läwen? Jeft daut irjentwua, wua du jemaunt hast bie de Däa stonen jeloten un du hast daut blockiert, dien Hoat doa bennen? De Bibel sajcht ons en Aposteljeschicht 20, Varsch 35: "Jäwen es seelja aus nämen. Jäwen es seelja aus nämen." Wan nu väle Jugendliche, de Menschen sajen: "Wua es de Fru, waut mie kaun jlekjlich moaken? Wua es daut Mäakje, waut mie kaun jlekjlich moaken? Wua es de Maun, waut mie kaun jlekjlich moaken? Ekj mucht een bät mea kjrieen." Un wan nu twee Stekj toopkomen, dee sent beid met de Idee: "Ekj mucht kjrieen, wua es dee, waut mie kaun jlekjlich moaken, de Partner?" Dan kaun kjeena kjrieen, wan beid muchten fa sikj. Oba wan beid aunfangen to jäwen, passieren twee Sachen. Eent es, dän Näakjsten kaust du doamet jlekjlich moaken. Un tweedens kaust du dien eejnet Potenzial wieda entwekjlen. Väle Menschen sent sea bejrenzt, nich wäajens dee nich Potenzial han, sonda wäajens dee emma de Idee han: "Ekj mott ieescht mea kjrieen, ekj mott mea kjrieen. Ekj mea Jelt, mea Leew, mea Attention, mea Achtunk. Ekj mott noch väl kjrieen. Ekj mott bäta behaundelt woaren. Un wan dee daut nich woaren doonen, woa ekj wieda noch kjrieen un kjrieen wellen." Best du em Läwen envestonen met däm Tekst: "Es bäta to jäwen un doonen, waut ekj noch nich kjrie"? Sei daut, waut du muchst, du arnten, un lot dän Näakjsten nich buten stonen, sonda daut du kaust wieda eene Oase en de Seel von diene Famielje formen.